7 Estrella Pistola, 425 millones de kilómetros. Damos un increíble salto de tamaño. La estrella Pistola, catalogada como hipergigante azul, si la pusiéramos en nuestro sistema solar, llegaría hasta la órbita de Marte. Es decir, a nosotros se nos comería. Brilla tanto como 10 millones de soles, convirtiéndose así en una de las estrellas más luminosas de nuestra galaxia. Está a unos 26.000 años luz de nosotros, cerca del centro de la galaxia.